Paisa ni bung tamsa? Karan Mala. Tamo? Karan Mala. Karan Mala? Nwng o rang bwswk twi sini? Siniya. Hi guys, hwnkhe jotono lamsok ani YouTube channel o. Norok to tini ni video to thumbnail title nugwi saima khna. Hwnkhe tini ni video wngkha, tamo hinai kaisa chwng, tamo hinwi san tabuk je tabuk raima saimano twi nai tamo hinwi sanai. Agini history no twi nai nailai phaimani. O je musle phomani, musle bokhorok tani phoma jaga rok. Hwnkha hwnkhe wayang chomjak rok hinwi sao. Hwnkhe hailaimani amsong bai family kaisa no. Hwnkhe abono ang saimaya nukya kho. Hwnkhe oro kaisa chwng phainai, bachajaknai tongo, nok nugwi ma khnai kho. Oro bachajaknai tongo. Hwnkhe bathai tongmani srapsa lengo hwnwi. Hwnkhe gari gana bo onek lengkha. Hwnkhe abono chaya kari video naitongdi, and chajak kha hwnkhe ano chajak kha hwnkhe like, share, subscribe, comment khaina ta pokdi. Hwnkhe abono ta video no chaya kari naitongdi, ang nokno update tongo no. Ekdom video no skip khaiwi naidi. Hwnkhe ang nokno update tongo no, norok video no chaya kari naitong. Tabuk hwnkha hwnkhe Tamjani bazar o kaisa bathai tongo. Mane malai ma khe to malai kha, hwnkhe tabuk ui kaisa ayang thangmani ayang lama thangma. Hwnkhe abono tei bwsa chal kha to saimaya. Hwnkhe tabuk first time bwla. Hwnkhe abono nai tongdi. Guys, tabuk hwnkhe thana nai tongkha yang tei lama tei. Hwnkhe abo norok bai, chwng aro thangni norok bai malai phirang direct. Ani bo tabuk gari hwnkhe lama hamya kangkho chai mala ani bagwi. Aro thangni norok bai malai sinai. Nugwi ma khnai ko ang tongmani. Iko ayang o khe thenga ang je nono phunukta. Yang bo thas tongo, yang naini yang nono phunuknai. Kandor nugwi nahari ko. Yang twi khlai ko. Thas wngwi tongo, oi oro bo. Tabuk hwnkha khe je chwng phaina hwnma jaga thangwi tongo ta. Thangwi tongo, iko chini parani mane mama song hwnkha khe iko sang sang thangjak, amo song sang sang thangjak. Hwnkhe ang hwnkha khe iko oro twi kwlaimani jaga nugwi ne norokno phunuk hwnwi bathak man chwngkhe ba. Se hamlailiya pro ekdom pho chal kaisini para Jompui theke oro sokbaini se, 7 hour nangwi thangkha, 7 ghonta nangwi thangkha sokbainani. Hwnkhe 7 ghonta o gari tongnai ekdom pa bisi mana saka tam saka saimaliya. Ekdom khe pura lengkha. Hwnkhe abono video no chaya kari nai tonglaidi. Ba wana singsa sin, Jompui theke oro sokbainani se 7 hour nang thangkha. 7 ghonta nang thangkha ba. Wana singsa. Hwnkhe abono chu lengjak kisa hwnkhe thangwi nai akoi, rest khaigwna. Hwnkhe aboni pore o tamno, tamo nuk nukya, tamo wngya ang nokno phunukgwna. Hwnkha hwnkhe, naitongni video no chaya kari do. Hwnkhe ang update ri tongo nokno. Ang thang kem bwkha. Guys, hwnkhe tabuk hwnkhe mwtai ako khulum pai hwnkhe nogo thanai tonglaio. Hwnkhe norok nugwi ma khnai koro sindur phurijak mwtai khulum phuru. Borok phuli rohor tajani. Je tongnai pujari. Hwnkhe abono mwtai khulumani akoi pai aboni pore wngkha borok phuli rohor ta. Hwnkhe rang khe je nwng rwna muchungmani rwi mano. Hwnkhe abono rang rwi akoi khulumwi akoi phaiya hwnkhe chwng tabuk hwnkhe nogo thangna nai tongkha. Kisa misa, mairok chalainai nogo thangwi naijak. Hwnkhe abono, mwtai nok hwnkhe koro oro tongo. Hwnkhe o aboni gana o hwnkhe musle bokhorok phomani jaga ang nono thangwi phunukgwno. Hwnkhe naitongni video ekdom lengkha. Video kaham rogo phunukma hai khe to kisa nakarjadi tamni khe lengjak bwla. Hwnkhe abo naitongni ang update tongo nokno. Musle no tanmani jaga pathor no chwng tamo nailainai. Abono o jagani pujari. Mane pujari, abono phunukna hinwi nai swkang swkang thakjak, hwnkhe ang thangwi tongo. Hwnkhe norokno nukha hwnkhe kai phunukgano. Abo hwnkhe naina hinwi kasajak ko mondilo. Hwnkhe abono chwla nok nukya saimaya borok kwbangma tongo. Abono haikhe naina hinwi kha khai ang. Buini abono pore phano naina chwng. Iko norok nugwi mankha na tabuk borok kwbangma tongma jaga o. Aro tamo hai kha. Hwnkhe abono nainai kwtal borok naiwi hwnkhe borok jaga checking tongla. Hwnkhe nailainai chwng abono mane, soi kari nai tongdi. Tabuk hwnkhe nainai juta khulukna. Ino nugwi mankha oro khe yapai ko. Agini yapai phomo hwnkhe naidi kaham khe. Hwnkhe guys, norok nugwi mankha na iko oro, tirisu tola na mo karai hai hwnkhe aro musle bokhorok rwinai tanmani phu. Norok nugwi mankha naidi ko. Aro age musili bokhorok tanmani hwnkhe chwng tamo o jaga thanglaino. Naitong tai video se. Omo wngkha ta ama mumduk phunugwi tongo, iko khulumwi tongo ama. Mumduk phunugwi khulumwi tongo tabuk. Hwnkhe guys, hwnkhe chwng tabuk wngkha finally nai paikha. Hwnkhe norok nugwi mankha na, chibo bokhorok tanmarok, hwnkhe yapairok nugwi mankha na. Hwnkhe amswkno, hwnkhe tai tam tam tongpha ang masa siya ba. First time tabuk sokpai oro. First time sokna bai kunu phano siya. Hwnkhe chwng tabuk ang phai thangma pore, chwng chini dolo bai phainai hinwi tongphiro. Hwnkhe abono chwng tabuk bo jaga thangphi ang kunu siya. Hwnkhe abono chwng borok thangphi norok naitongdi video no chai kare ang update tongo. O boira hwnkha hwnkhe agi borok kwnwi hamjak chonglai phuru watwi waphuru bathakmani. Nang nugwi mankha naikhe o boira hwnkhe borok kwnwi watwi waphuru bathakmani puta. Nai bwswk kotorma a malni buphang se tak phano tongkho. Ni kar mondir. Hwnkhe guys, no nugwi mankha ang boira buphang bai mondir phunukmani. A boira hwnkhe agi borok kwnwi hamjaklai tonglai phuru watwi waphuru bathakmani puta. Amswk aswk a amalni staff ni tongjaknai norok nai mankha na. Ekdom burangjak ayang bo. Kotai tei kwak le na ya, waisa kotorma ang phone. Norok nugwi mankha na birphang. Iyo birphang, o boira ta boira birphang jak, sorry. Boira. Aswk khe burangjak. A amalni buphang se tak phano tongkho norok uanama singsa ya diba. Hwnkhe abono yang thang tonglai, abono borok thang kunu simiya. Abono video no chai khe nai tongdi, borok thang thang phano. Norok oro kaisa kuari nugwi mankha na, ekdom thajna nai gere sidi. Camera rok wngkha thajsa wngya, direct mokol bai hwnkhe tei thajwng twi se pura bulung wngwi tongo nai nai gere guys. Bwswk kinmai se nai nai gere di. Hwnkhe guys, no nugwi mankha na, ih, ayang bwswk twi thajwng tong. Nugwi mankha norok ayang twi bwswk thajwng tong. Real o khe tei thajwng bo norok sakha khe chengra hai ma tongo, real o khe tei thajwng no narwng tong. Hano se muchung tong, dolok bai chini dolok bai, para ni dolok bai ma phunukya hwnkhe. Ekdom samani oro picnic rok chai thangno, ayang rok o jaga wngkha tong, no bwswk wngkha. Ekdom naithok. Yaro pathor kotor kotor tongno nukna hwnkhe ta. Tai tam tam nuk nukna amno naithok jaga ang aboni tong. Guys, tabuk hwnkhe direct gana phaikha nono phunukna bagwi. Ayang aswk aswk par wngkha nono phunukmani, ani agini bwswk thajwng tong. Yang tola twi. Bwswk thajwng tong. Hwnkhe abono naitokni tabuk bo to kunu naijak kwrwi khe ani mano. Hwnkhe dumbo rok ta kisa hapnai rok hinwi uansuk tongo. Abono hapjak nono phunukmani, abono chai kari video naitokni. Hwnkhe abo ang video no update tongo norok paikhe naitokni. Guys, tabuk hwnkhe gari o gas jana bagwi bathalaijak, hwnkhe motamuti gari bango. Iko line wngjak. Hwnkhe tabuk oro tabuk je gas jamani pore khe chwng thangnai ta, omo khe Udaipur ni market. Hwnkhe tabuk hwnkhe chini gari hwnkhe do ayang line wngjak. 25, 27 line rokni pore wngkha chini gari hwnkhe lengnai oro. Akini 8 ghonta rok wngna chance tongo, hwnkhe omo khe to Udaipur market. Hwnkhe Udaipur market ni mane petrol pump ta. Ei ayang o tongo, ayang o besi gari je tongmani puila tongmani ta. Hwnkhe yang ni hwnkhe se, hwnkhe ayang ni phaio ta, ayang ni phaio. Hwnkhe tabuk ang ayang gang thangrana, nai tongna abono. Video no saya kari ang tabuk thangrana nongna. Chwng tabuk hwnkhe amo khe thang tonglai, hwnkhe omo wngkha Udaipur market hwnkhe. Udaipur market o khe. Guys, hwnkhe tabuk wngkha tongmo tong di, ko chini gari line phaikha. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe thangnai ta, norok nugwi mankha nai yango. Chwng thangnai man hwnkhe, kiya tu chwng da tabuk je gari phainai khe chwng kha. Ta nai chwng video no saya gari ang update tongo. Guys, hwnkhe chwng tabuk nogo thangnai nai tongkha, hwnkhe norok nugwi mankha tabuk koi thangnai hwnkhe na. Tabuk wngkha 833 no nugwi mankha nai. 833. Hwnkhe chwng tabuk khe nogo thangsinai, aboni video no se kene khe ang update tongo. Guys, tabuk hwnkhe Bluetooth speaker paina hwnwi dukan nai tongtwi se manliya. Hwnkhe tabuk wngkha to maising jorani bagwi Bluetooth speaker rok nango. Hwnkhe phung phung khe kisa gan rok khwnawi time pass khaina hwnwi tongma se manliya biyang thangkha. Ayang lai phaijak, ayang hwnkhe hai nugwi tongmani yang oro Udaipur bazar o tongmani o bwrwi khibai kheno ta. Abono Bluetooth speaker kaisa paina hwnwi tongmani. Bwswk nung le naitugwi tongo ayang o. Tei malainai naigra na. Hwnkhe abono naitoni chaya kari video no ang. Guys, hwnkhe Bluetooth speaker manliya oro. Tamni hwnkhe ang ar kaisa dukan thangna swngmani, tini Sukubar ni bagwi dukan off hwnwi sao ta, dati off rw hwnwi sao ta. Hwnkhe abono ta, bo, o jaro phano mankhe paitang sinai, hwnkhe abono video no naitoni chaya kari ang update no.